Halo, selamat bersua kembali dengan saya di Piccolo Official Channel ya. Bagi sahabat sekalian yang sering berkunjung ke channel kami ini, di channel saya ini banyak sudah video-video yang kami kemas tentang pengamen cilik kita yang lagi viral, yakni si Marni. Oke, dalam kesempatan kali ini, karena banyak sahabat pemirsa sekalian yang bertanya-tanya bagaimana suara aslinya, karena kebanyakan memang ada lagu-lagu yang lip sync ya. Lip sync itu maksudnya cuma buka-buka mulut kayak suara orang nyanyi dengan musik yang sudah jadi gitu ya. Jadi memang saya akui dalam hal itu ada, akan tetapi yang asli juga ada tentunya ya. Oke, berikut ini kita akan menyimak lagu-lagu salah satu suara vokal Marni yang asli. Menanggung beban derita. Gak nyampe. Napasnya belum panjang. Tadi nyampe. Nah, ku tak kuasa menanggung beban derita. sangat lumayan. Nggak nyampe om, belum nyampe lagi itu. Hai guys, lagu apa? Gue mau nyanyi, itu udah gitu. Oke, bagi sahabat semua kita berhenti dulu sejenak. Di sini saya perlu ingatkan bagi sahabat sekalian yang tengah menonton video ini ya, untuk membantu kreativitas kami agar eksis di YouTube ini, saya mohon Anda berkenan untuk melakukan subscribe ya. Saya berjanji suatu saat, entah kapan itu waktunya, pasti akan mendatangi rumah Marni dan ingin menginterviewnya. Berarti ingin kayak sebangsa podcast itulah. Oke, kita lanjut. Ngomong atuh. Kita lanjutkan. Saya mau nyanyi detik waktu. Jangan-jangan nih nanti ya. Oke, siap. Oke, kita gas nih, yuk. Serebel. Reset yuk. Detik waktu terus berjalan, berhias gelap dan terang. Suka dan duka
duka, tangis dan tawa tergores bagai lukisan. Beribu mimpi berjuta sepi, hadir bagai teman sejati. Di antara lelahnya jiwa, dalam rasa dan air mata, ku persembahkan kepadamu yang terindah dalam hidupku. Meski ku rapuh dalam langkah, kadang tak setia kepadamu, namun cinta dalam jiwa hanyalah padamu. Maafkanlah bila hati tak sempurna mencintaimu. Dalam dada ku harap banyak dirimu yang berkata, detik waktu terus berlalu, semua berakhir padamu. Oke, terima kasih. Ininya ya agak ini ya, kagak bisa ngocoknya. Oke, akhirnya sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini. Semoga video ini bisa bermanfaat buat sahabat sekalian, atau paling tidak bisa menghibur ya. Kami ucapkan terima kasih kepada para sahabat sekalian yang telah menonton video ini sampai habis, dan tidak lupa pula kami mohon maaf bila ada sepatah kata atau dua patah kata kami yang kurang berkenan di hati para pemirsa sekalian, karena memang manusia itu tidak luput dari salah dan dosa. Oke, akhirnya sampai di sini. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.